angka ulaonta. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng pungkaon nami ma ulaon di partuaon ni natuatua nami on, baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho gondang mulamula i, baen ma amang gondang somba i asa marsomba hami tu Amanta Debata suang songon i nang tu situan na torop. Baen damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho gondang somba i, nuaeng pe asa huliat hami ma natuatua nami on, baen damang ma na hombar tusi. Baisa hita, baisa hita. Asa boi dapot partingkian i. Paisa hita, paisa hita. Asa dapot partingkian. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga dibaen hamu gondang liat i, liat ma parsaulian, liat pansamotan di hami angka pinompar ni natuatua on. Alani i asa songon na bergerak jo, baen ma jolo gondang embas i, asa huembasi hami jo natuatua ni on, baen ma na riburribur i. Asa anggiat tung liat panggabean, liat parhorasan di hami angka pinomparna, tarlobi di angka tulang nami mangulai dohot angka nion anggi nami on. Asa baen ma jo gondang liat-liat i, asa las dison hami manomba hulahula nami. ma amang na malo nami. Naeng sabe-sabean nami ma boru nami di tingki on. Baen damang ma amang na hombar tusi. Mangarade ma hamuna parhobas songon na laho patupahon na hombar tuson. Hinsa ma baen hita, hinsa, asa dapot angka partingkian i sude. Asal nama dapot simbolisna i, tapahinsa ma, tapahinsa. Pahinsa hita, pahinsa hita. Pahinsa hita, Bang, pahinsa hita. Pahinsa hita, pahinsa hita. Jadi mauliate ma di angka ruhut ni paradaton i, nga singkop be mardalan. Asa tinahu mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen damang ma amang sitio-tio, las padamu ma tu hasahatan.